Kulumak lishabil esilli qaqwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Honchik li khalhokiliru atin kishjere. Lishnimakwal kwankila lichosha chancha juntoro limostas likishok hun likwink utkiraw salishchoch. Ashal kachin chirweb chishkuni li iyah aban naknakik nim nagulak chirweb li akwim. Tsakal junton chiche. Tokretal nakeblishul li nikerupik chiruchosha nikeshik chisukuk saiblirok. Honchik li khalhokiliru atin kishjere. Lishnimakwal kwankila lichosha chanchan kachin shtiu likashlankwa. Hun li ish kichapokre utkoshke sa hun arrochikah tokretal kisipok chishkunil. Chishkunil ain kishjele Jesus re litenamit sa khalhokiliru atin. Utmaka naratnae ukichimaka ta khalhokiliru atin. Chihokan kitsaklo kru listiom li profet. Tin atinak sa khalhokiliru atin. Tin jechi kutankilik akreru mukmu chalem chaksash kohlahik li rushichoch. Ratin likakwa Jesus, Papastesa Wipato, Disiguali Pamata, Disbofendi Denami, Roch Beneva Fuistolo, Mokpilo Aquilo. Tenami, Roch Beneva Fuistolo, Mokpilo Aquilo, Manungkili Pakahe, Tobichang Pakwiriki, Namusib at Kakwadyo. Sail kato Naksagili kabokma Kishbokwendi tenami Roch Beneva Fuistolo Mokpilo Aquilo Manungkili Pakahe Bofendi tenami, Roch Beneva Fuistolo, Mokpilo Aquilo, Manungkili Pakahe, Makakoli Karaba, Echakeli Jukwabe. Utakala oakwi Ishbofendi tenami Roch Beneva Fuistolo Mokpilo Aquilo Manungkili Pakahe Ishbofendi tenami Roch Beneva Fuistolo Mokpilo Aquilo Manungkili Pakahe Utla olah kwakbane Utla olah bichane Kakli usila Eto kwangsa komoni Ishbofendi
tenami. Nos veneva qui solo. Aquila, Manung kili pakahe. Ishpochem di tenami. Nos veneva qui solo.